Ke Sangita Tissopi henlo. Oh, lasi nang en Sangita Tissopi. Avelo. Kali, Sangita Tissopi arideng si kipi. Neli kevang ke mane bang aphan Sangita Tissopi, Kabon Beypi asopi. Alangli sakuri pithek forest along pusi kipu. Lasi neli bang pulo, nang la-an kethek pulote CM EM ta nangne ma nang pu neli arjulo. Arju pen neli bang kali he sakuri kehang ke. Neli bong atum aphan, neli ong asopi atum aphan, neli ong asomar atum aphan si neli hangpilo. Hang, to alang bang thek, sakuri pithek o, nelong vang o pulo, alangli bang netum aphan nanghanglo, apinu bang si nelitum aphan nangkehangche. Lasi chobai bo lake puta netum chiklo ejon alangphan porman la. Chobai, chobai. Anke lapen ta arjuje, alang ekdom vang phlut vang, mane phone nang call si poisa nangthon o. Chiklo ejon pen tame hopta isivet pen tame netum palonglok, palonglok. Koson besi nangkepalong theklo o pu neli arjulo. Apot netum ke Guwahati damphlut damphlut si netum ke sakuri kepalong. Ba nangkethek ta oi kopi ansetlo pulo ne bang arjulo. To, kosonlo mante, mo pachobai ri de, mo nangpachobaidet pulote nanghem vangphluji. Te kodaklo poisa nangkethon nangji pulo, bank along nangthon noi. Koson pensi nangkepithek ma oi nang pulo, o neke bank along ta bai dolo, forest along ta bai dolo. Rat, kisuman amonit atum aphan pakoi do o, kepachobai lake. Netum along pen poisa ponvek, anpen a-Hemphu atum anta, la kehang atum anta, nangchidun-et, nangchethekdun long-et. Neke la-an si kangtonlo bong atum. Laso alam ke chobai. Alang ke enveklo. Alang ajoine ne hem ta, bang de bong mar atum kopi asakuri si kechokche reklo, kopi asakuri si kechokche reklo. Lasi neli bang ke hemepi amonit. Neliphan ta nangkechongthui ne ta, upai avedetlo nangchongthui seta laso sopi kopulo mane poisa palongji pu ne ong asopo atum ne ong asopi atum aphan ne adhok ke longle jorchot si ne kevoi nanglo. Lasi neke ajat ta chininelo CM sir ta laso sopi aphan mane nang-ingsai pidunvek nangpo. Kopulo ma neli ta inut mohila amonit keduk thektik. Anke neli ta party hoi asopi. Anke alang neliphan nangchongthui nangne. Apot lasi kadokave aphan lake patipon ang kesulile. Atumi asonson ke kopilo news kechipi nangji la. Kopi akam lo alang news kechipi nangji. Nangchonnoi alang dak. Non ma nangchonnoi nelo. Bojar vang o. Nang bojar along si poisa ke-en mate vanoi laso poisa. Bang aphan pati biak karon ave. Hadak kepidam, hadak kepidam netum chinine. Alang si poisa ke-en bo. Alang non amat chevanoi. Kopilo chepatu ada. Laso alam vanoi. Ne la-an si kangtonlo bong. Bang ko-an aphai pen lo lake? Arjon. Nojon, nojon, nojon. Nojon apharman si pidunlo. Neli hem asor pen ke 10 jon lo. 10 jon pensi 30 lakhs pilo. 30 lakhs pen ke alang non nangkepi nangji ke 10 lakh 75 lo nangpi nangji atha nangpidunlo eh. Lapen netum ta mane ela, pilo candidate atum aphan pilo. La-an bang ke. Bang ke nelong ke, oi, pidam rarap sitame ne pina nangthengpo. Ne pi nangthengpo. Laso poisa vanoi. Ne longle chejor nangsot si 4 lakh 80 hajar ne tu-etlo. To, ne la-an tu-etlo apot non nang 10 lakh keplengple, 11 hajar vetlo. Nang nangchipinoi. Ha sot pen ta pulo ne. Ha komatne ateron tho, komatne amonit tho, lahai ne nangchinidunde dei. Ne nangphan si nangchini. Apot nang bujinoi. Mo ne dereng keso apot apotlo mo mohila along ke keduk atum along nangchongthui ri. Asonsi neli bang pule he. Bojai le he. An ke bojai pen.